Аспат күн Россия Олимпийска сүмердемит команда тагара үз кылу көмүс медали алган ылжачыларга улахан үйрөнү билектеэте. Биги устар бөлөк бүтүрө да Жанейрага Россия ылжачыларын жетигер сылжан манна бар, эйе онна спорт эгетигер кийбден. Манна күн агылы кайда устар эбиди Степан Пасельский сырдатар. Россия Олимпийская команда Тенеюр Илджачилар Джедере Сарсир Дуон Частан Киеве Уанга Джеревлелир. Манна Улахан Икранга Крахтилере Ахава Сефирга Карен Илджир Касеп, Бирдо Джилахтарнин Ката Курсен Саната Стая Касеп. Россия Илджачилар Джете, Рио де Жанейро, Бир Самай Крахвар Сиригер Турар, Ханга Сеттювер, Копа Кабана Пляж, Антон Уэттювер и Панема. Илджачилар Джедере Киддехна Арас Олимпиада Сиганах Экспонаттеры Терибиттер. Олдыгин манна Россия тенера сылжар жон келбеттер бит. Атында дойдулы жачылыра эмие баалар. Бұл стендаға беге үстігілік олимпийский чемпион Бувайсар Сайтиев борцовкадын көрөвет салгы Михаил Мамешевиле андойду бастың тустуға ден атыл бұтығар берілі бет хура бар. Оннаттан бұл беге боксерской сүмердемет командовыт главный тренера олимпийский чемпион Александр Лебезяк Берчакеда бар. Күрпепетін құрдық манына беге бір дойдылақтар бұдын әме көрісті бөт. Ылжатшылар арас күрақтелерге салжан олимпиада күйілақтарын, призордарын көрсе ұруйду келелді. Смотрим, волнуйся, переживаем. Вперед, Россия! Все, все, друзья, все, браво, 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 аплодисменты! Золотые медали в барном женском турнире по теннису. Бразилия генетар была гюрда вюрюнян. Утюйдённо олонна харбахтаан суох. Айлхата сюрдах чугай. Утюй бихаханну горбатах олотус пакентиен гэлэхэн дебут. Спортунан ярсам яханада. Спорда юханада. Уоннатан бихаха спортивный ойхана. Барбутыгар бах онан маннын терилерге хайдян. Төрюхасты яханада. Хая бағарар российский болельщик, бұджайға келендер, билетенелер, онаттан бігемия билетенек бет, көрілбі күрдік жекускайттан, әме қаздағын ғылжатшы келен билетенек субыт әбет, бігемия бұлақ тұрыр құт. Бұл олимпиада, яқы, сақаларға сетейіне тұсқы өқтақтен, бағам ханамын. Икені бұлағына, бүнші 97-6 лақы мұнар әргек, мұнда чуғас Канадаға, ме американсықа тенгі беге өз сақа үшеді күтті болақына, әті түйінен сұрлай білейке, бұл отыр бұл беға, бұлағыны Ақайрыннан өтігер, бәрін дойдылыр, Россиядағыны лақын падары оңықтыры дейін баға саны бар. Римский борьбе Роман Власов Новосибирск! Да, друзья, выходи в центр, нет, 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 выходи в центр, выходи в центр. В прямом эфире мы следили полуфинал, финал. Вы все видели сами своими глазами, и вот он уже. Кейхе манна күннәті әрденіз церемонияға олимпиада чемпиондыра, онна призордыра ғылжатшылар күтті көрсөлдір. Бейге сылжар көмітгер Россия командата үз күл көміс медалі лан сетихіләк күн асты. Ол күрді классическай тостуға Роман Власов тенниске параның кирсіге Екатерина Макарова, Елена Веснина, онна гимнастка Алия Мустафина күйі өрігөйін ағылылыр. Аэропорт ику строительный рынок Чарон 21 век тәрілті, онна Азия олыры дирекциятын өтінен оғылдар олимпийскай кораттан сонынлары көтіп бәкке көрін. Степан Пасельский, Радамир Томский, Саха телевидение, Бразилия.